saluton al ĉiuj, bonan tagon, bonan vesperon, bonan matenon, depende de kie vi loĝas kaj de kie vi rigardas. Do mi estas Markovo Vito kaj estis invitita fakte de Petro Balázs por prezenti ion dum kaj est notinde en rilato kun veganismo kaj ĉar la temo estis kun daŭripova eh, funkciado, mi pensis ke la temo ligi la temojn ekologio kaj veganismo estus interese. Do mi komencu. Mi esperas ke teĥnike estas en ordo. Mi havis provon antaŭe kaj la helpanto teknika estis sufiĉe efika, do jen, funkcias tiel. Bonege. Do unue mi ŝatus diskuti kio estas la rilato inter ekologiismo kaj veganismo. Fakte ĝi ne estas nepre aŭtomata kaj estas kelkaj nuancoj. Pli malpli ĉiuj kaj sufiĉe prave imagas ke veganismo estas en si mem ekologiisma, sed povas esti ke homoj individue estas mem veganaj aŭ propagandas veganismon pro ne nepre veganaj kialoj. Tio estas ke ekologiismo ĉefe zorgas pri la planeda sano, dum veganismo zorgas pri la sano de la individuoj. Do kiam dum kun ekologia rigardo vi havas zorgon pri vivuldiverseco, pensante ke specioj en si mem estas gravaj, en veganismo kun kontraŭspeciisma aliro al la afero vi havas zorgon ne nur ke tiu specio de blanka urso aŭ de tigro aŭ de tia alia animalo rajtu plu vivi kaj estu en la pejzaĝo ankaŭ por viaj infanoj kaj prainfanoj. Vi ankaŭ deziras ke ĉiuj individuoj unuope de kiu ajn specio havu la rajton vivi kaj havi bonan vivon fakte. Do tiel estas ke en ekologismo, kiel mi diris, ni ankaŭ rilate la homan specion ni deziras speciskale ŝpari la medion por havi eblecon plu vivi dum ankoraŭ multaj generacioj. Kaj dume veganismo, kiel mi ĵus diris, celas savi bestojn aŭ animalojn pli ĝuste, homajn kaj nehomajn, sendistinge pri specioj, kaj evitante kiel eble plej multajn suferojn al ĉiuj el ili. Do estas iu malsimileco inter pragmatisma kaj etika vidpunkto, kaj mi ŝatas tiujn du bildojn de asocioj suĉe konataj, do la Vavo-Vavo-Fo, kiu estas ĝuste por konservo de specioj kaj kiu multe kampanjas kun tre elstaraj reprezentantoj de gravaj specioj kiel tiu ĉi pando, sed neniam faras tiajn kampanjojn kun ekzemple porkoj aŭ bovoj. Kaj dume la moto de la vegana societo, mi pensas tiu ĉi de Anglio, kiu estis la unua kiu kreiĝis, havas kiel moton do unu mondo, multe da vivoj kaj nia elekto. Do vi scias ke hodiaŭ ĉiuj estas ekologiemaj, eble nur Trumpo en Usono ankaŭ ne volas diri sin klare ekologiemaj, sed en la praktiko eĉ ĉiuj tiuj grandaj industriistoj kiuj diras sin ekologiemaj, fakte malantaŭ la anoncoj ne estas tiel verdaj kiel volas aperigi sin, ĉu ne? Do tamen veganismo ne estas tiel fama kiel ekologiismo, kaj ni povas iomete kompari la situacion de ekologiismo antaŭ 40 jaroj, kiam ĝi estis ridinde rigardita de aliaj politikaj movadoj precipe, kaj veganismo nun, kiu komencas nur ne plu esti rigardata kiel ridinda movado, sed jam komencas aperi animalismaj partioj en sufiĉe multaj landoj, kaj tio estas sufiĉe interesa aspekto, do tio signifas ke ne nur la ekologia flanko gravas, sed ankaŭ la filozofiaj kaj etikaj konsideroj eniras la movadon.
Do en tiu prezento mi klopodis havi fontojn sufiĉe fidindajn, sed mi atentigas, ke mi ne kredas je objektiveco. Do eĉ en fontoj laŭeble plej objektivaj, mi scias, ke estas nepre-redaktantoj, kiu havas proprajn pensojn kaj interesojn, kaj tio estas tute normala, kaj eĉ se scienco precipe en si mem estas objektiva, mi scias, ke neniu scienculo estas plene objektiva. Do simple necesas scii tion kaj havi konservi ĉiam kritikan pensadon, kiam oni analizas datenojn, de kie ajn ili venas. Do mi ankaŭ uzis tute malpli seriozajn fontojn, kiuj tamen povas esti inspiraj, kiel ekzemple humuraĵojn kiel tiu ĉi, kiun mi sufiĉe ŝatas, kaj ĝi povus esti inspiro por diskuto eventuale fine de la prezento. Do mi ne kaŝas al vi, ke kiam mi volas fari prezenton ligante ekologismon kun veganismo, certe la ĉefa akuzito estas bredado. Mi koncentriĝos pri tiu ĉi temo, kaj efektive estas sufiĉe multe da aferoj por diri tiuteme. Jes, ni estas 70 miliardoj da teraj bredobestoj plus ne malkalkulebla amaso da marbestoj, do fakte kiuj mortas ĉiujare. Estas tio, kion mi ne skribis, sed verŝajne tiuj ciferoj estas pri la mortigitaj bestoj. Kaj do la la rilato kun ekologismo estas, ke tiu sistemo de amasbredado havas enormajn konsekvencojn rilate al energio, demografio, akvo, notinde, kaj kompreneble sano, ĉi-jare kun la kronvirusa epidemio ni ne povas plu ignori tion, ĉu ne? Eĉ se la fonto de la epidemio ne rekte venas el bredejo, ĉar ŝajne venas estis transdotita de sovaĝaj bestoj, tamen mi scias, ke en venontaj tempoj, kaj eĉ jam okazis en pasintaj, estos epidemioj pro la bredado mem, transdonita de bredobestoj. Jes, do tiu cifero, ke 90% de la maso de ĉiuj teraj bestoj estas homaro kaj ĝia brutaro, estas sufiĉe impona, kaj mi pensas, ke dum la prezento pri formorto kaj ribelado, Tim kaj Paŭlino sufiĉe bone priskribis ankaŭ tion. Do mi pensas, ke tiuj du prezentoj estas sufiĉe kompletigaj inter si. Do karbondioksida fonto numero unu fakte jes, estas laŭ iuj ciferoj kulpigitaj de la bredada industrio. Sed fakte laŭ la fontoj multe varias. Do mi simple diru, ke ĝi estas unu el la plej grandaj. La font ŝajne en mia memoro pri la transportoj ĉiuj kune konsideritaj, ĉu flugŝipaj, ĉu veturilaj, aŭtomobilaj, kamionaj, reprezentas ankaŭ ĉirkaŭ dekkvin elcentoj aŭ eble eĉ malpli. Do bredado estas pli polua tiurilate al ĉiuj transportoj kunigitaj. Kaj ankaŭ grava afero, pri kiu ni ne tiom multe konscias laŭ mi ankoraŭ, estas ke la poluado acidigas la marojn, kaj do fakte la maroj estas iel la pulmoj de la tero. Do se ni detruas la ekvilibron en la maroj, la konsekvencoj estos ankaŭ surteraj. Kaj kiam mi parolas pri karbondioksida fonto, mi ankaŭ deziras paroli pri la metana fonto, ĉar tiu ĉi metano estas do kaŭzita de, kiel vi scias, ĉefe la bovobredado, aŭ tiu fakte de tiuj ankaŭ la ŝafoj, se mi ne eraras, sed mi nun ne plu certas, kontrolindas, sed ĉefe la bovoj produktas tiujn gasojn per siaj fuzoj, do metanaj, kiuj estas tre efikaj fortaj gasoj, sed se ni sufiĉe rapide
daŭro de kelkaj jaroj ŝanĝas la bredado-sistemon kaj ĉesas produkti bredobestojn, ni tre rapide malaltigas tiun metanfonton, kiu estas forta forte efika gaso. Kaj ne estas tiel rapida la malkresko per kiam oni nuligas la fontojn de karbon-dioksida ellaso. Do, kiel vi scias, la homo estas tiu kiu estas la kaŭzo de tiom da bredado, kaj do ĝi estas mem superpredanto, eĉ se ĝi ne multe ĉasas nun, ĝi ĉefe mortigas bestojn kreskigitajn tiucele, sed do tio kiu validas por karnovrulaj populacioj ĝenerale, validas ankaŭ por la homoj ekde kiam ili estas viandomanĝantoj. Tio signifas ke ili bezonas multe pli da populacio de vegetaĵmanĝantoj por nutri malgrandan populacion da karnomanĝantoj. Kaj la ciferoj antaŭvidaj estas sufiĉe timigaj, do ŝajne iuj pensas, ke ĉar progresas en la bediatoj, oni pli multe parolas pri veganismo, vegana ekotopo en la lastaj 5 jaroj, ke la situacio pliboniĝas, kaj ĉar ankaŭ en la plej riĉaj landoj, kiel mia ekzemple en Francio, estas iu malkreskado de viandokonsumado, sed ĉefe iu ŝanĝo, ĉar homoj manĝas malpli da bovviando ekzemple, sed multe pli da kokino. Do en kvanto de individuoj tio ne estas granda progreso, ĉar per unu mortigo de bovo vi nutras multe pli da homoj ol per mortigo de kokino, kompreneble. Sed do en 2050 kun preskaŭ 10 miliardoj da homoj ni devus produkti 73% da viando plie kaj 51 da lakto plie kompare kun 25 jaroj antaŭe. Estas ŝajne vere enormaj ciferoj, ĉar jam en 2005 la ciferoj estis ege altaj. Do mia demando estas, ĉu homo sapiens iĝos homo veganus aŭ homo terrovoris. Do depende kion ni celas kaj kion ni kuraĝas fari, la konsekvencoj estos malsamaj kompreneble. Eĉ se evidente simple veganigi la homaron ne solvas ĉiujn problemojn. Do l'aspektoj rilataj al la bredado estas sufiĉe multaj, do mi parolis sufiĉe detale jam pri la gas-ellasoj, sed simple pri la nutrado de bredobestoj. Do vi scias ke la sojoproduktado kaŭzas grandan plej multe de la senarbarigo fakte en Amazonio, kaj dum la lasta jaro pro la prezidentiĝo de Bolsonaro ni bedaŭrinde denove reparolas pri tio. Kaj fakte kio estas malpli konata denove estas la fiŝkaptado kaj oceana poluado. Do tio oni eĉ ne kalkulas la kvanton de individuaj marbestoj kiuj estas mortigitaj ĉiujare, ni kalkulas ilin en tunoj. Do tio donas imagon, do estas pluraj centoj da miliardoj da individuoj ĉiujare. Do la energio ankaŭ necesas por la bredado, kaj tiuj sekvoj industriaj, do mi pensas interalie pri ledo-industrio, kiu estas krom flanko de la vianda kaj lakto-industrio, sed kiu tamen sufiĉe multe reprezentas kiel profiton, kaj ĝi estas tre poluanta kompreneble. Ankaŭ notinde por la riveroj, kaj ankaŭ por la laboristoj kompreneble. Li ofte laboras en malbonaj kondiĉoj en neriĉaj landoj. Mi pensas notinde pri Indio. Indio, kiu estas grandparte vegetarana, sed kiu multe produktas ledon. Do kaj kompreneble mi ne povas mencii ke tiu bredado favoras cirkonstancojn por akapero de epidemioj, kiel mi jam antaŭe menciis, kaj do mi aldonis belan bildon de la kronviruso, kaj pri tio mi kompreneble ne detaligos nun, sed ĉefe certe dum la venontaj jaroj ni havos multajn analizojn, kaj mi timas ke ni havos ankaŭ epidemiojn ligitajn al bredado mem. Do se ni resumas tion kion
ni plus malpli jam vidis. La afero estas ke mi scias ke jam de jardekoj ni detruas la planedon, ni vere elĉerpas ĝin, kaj ne kiel diris Tim kaj Paŭlino, ni tute ne kapablas ĝis nun ŝanĝi la sistemon, kaj ĉiuj klopodoj faritaj ne multe helpas. Mi vidas ke la kurboj de evoluado de la situacio daŭre estas katastrofaj. Do tial aperas ankaŭ movadoj kiuj ne plu klopodas rekte klopodas ŝanĝi la situacion, kvankam tio daŭre estas enda, eĉ se la katastrofo ne estas en si mem evitebla, sed kiuj fakte klopodas mem elturniĝi kaj trovi strategiojn por malpliigi la dramajn konsekvencojn kiuj nepre trafos nin. Do fakte jes, tamen oni pli kaj pli parolas pri ekologiismo, eh, sen kun multe da verdolavado kaj cerbolavado pli ol konkreta agado. Kaj tie mi volas ankaŭ mencii pri tio, ke ankaŭ estis jam diskuto iomete tiurilate, mi vidis en aliaj prelegoj, ke klimatvarmiĝo ankaŭ daŭre estas kontestata de iuj scienculoj, kaj tio en si mem ne estas la plej kerna demando laŭ mi, ĉar ni scias, eĉ se ne estus tia efektive tia klimatvarmiĝo, se ĝi ne estus tiel grava, ĉar jam okazis en aliaj epokoj de la historio de la Tero. Tamen, sen konsideri tion, jam ni havas katastrofan situacion. Kaj pro la poluado de la akvoj, pro la malbonigo de la grundoj, ni riskas havi ne plu viveblan teron kaj ĉefe detruan situacion por multaj homoj tra la planedo, kiu jam ekokazas fakte. Kaj ni havas multe da migruloj kiuj jam alvenas, transiras de lando al alia pro klimataj kialoj, ekologiaj. Do la premsigno ekologia estas iu nocio sufiĉe helpa, kiu ebligas ciferigi la bezonojn por homoj pri konsumo, pri sperspaco por povi teni iun vivstilon. Vi kompreneble bone imagas, ke ekzemple en Francio ni bezonas multe pli da tero ol ni fakte rajtus, se ni ekvilibrigas tion inter la homoj ĉie tra la planedo. Do kompreneble mia ĉefdiro estas, ke veganoj havas malpli grandan premsignon, sed kompreneble tio kondiĉe, ke ni estas veganoj koheraj. Tio estas, ke se ni manĝas nur ekzotajn eh, fruktojn kaj legomojn el la alia flanko de la planedo, tio ne multe helpas. Do kompreneble, sed multe da veganoj, kiel mi konas ilin, fakte ĉefe manĝas lokajn produktojn ekologie kreskigitajn, kaj do havas veran ekologian manieron vivi sian veganismon. Do pri la energio mi ne multon diros, tamen volas mencii, ke ĝi estas do la petrol-sistemo estas ankaŭ tiu plej grava, kaj ĝi estas plej detrua rilate al la klimata ŝanĝo, kiel ĉiuj jam scias, kaj mi scias, ke ni ne tenos tiun celon de ne pli ol du pliaj gradoj fine de la jarcento, ĉar kompreneble neniuj industriistoj en la mondo pretas lasi la restantajn fontojn en la tero, ĉar tio estus manko de profito. Do daŭre necese estas ne peti de la industriistoj kaj de la regantoj ŝanĝi sian sistemon, sed trudi ilin, kompreneble. Do rilate al la akvo, do ĝi estas tute ne malgranda afero, kaj ĉefe ĉar ni pli kaj pli intense kulturas, do ni bezonas pli kaj pli artefare alporti la akvon, ni bezonas akvojn por nutri la vegetaĵojn, por nutri la bestojn, por produkti transformitajn manĝaĵojn,
Por la ledo industrio jam paroli estas ankaŭ multe, konsuma pri akvo kaj do agrikulturo reprezentas centdek el centoj de la kvantoj de akvo uzata de la homaro, tio estas sufiĉe pripensita. Kiam ni scias ke, 70 el centoj ankaŭ malpli de la kultureblaj teroj estas dediĉitaj al la bredada industrio fakte. Do la tero estas malsana kaj ne nur rilate al akvo, sed ankaŭ rilate al riĉigo de la tero. Ĝi ne estas kulturebla, laŭ ĝia tuta profundeco, sed nur laŭdire 110 centimetroj estas viva grundo, kaj do jam grandega parto de la grundoj surtere estas parte aŭ plej multe erozitaj do, kaj tio ĉi estas malfacile ŝanĝebla de unu tago al la aliaj. Kaj la produktado havas siajn limojn malgraŭ ĉiuj teknikaj klopodoj plibonigi ĝin, estas ia stagnado en la produktado. Do pri tiu ĉi bildo mi ne longe restos, ĉar jam estis iomete pridiskutitaj, ĝi ne estas en Esperanto, sed vi vidas ke la ruĝa parto estas la kvanto de homoj, kiu multiĝis laŭ la jaroj, kaj ĉefe la blua estas tiu de la bredobestoj, kiu eksplodis kaj kiu malaperis, estas la verda kun la sovaĝaj bestoj, kompreneble. Do la sovaĝaj bestoj, kiuj efektive estas viktimoj de la bredado, pro pluraj kialoj, oni modifas aŭ detruas iliajn loĝlokojn. La klimaŝanĝo ankaŭ modifas la kondiĉojn de vivado kaj simple detruas multajn, kiuj ne kapablas adaptiĝi sufiĉe rapide kiam la situacioj ŝanĝiĝas. Pri biologiaj invadoj, pri biologiaj invadoj fakte mi ŝatus mencii, mi ĵus legis libron pri tio, pri verdaj algoj en Bretonio, kiu estas la porkejo de Francio kaj eĉ de Eŭropo aliloke, ĉar estas multe da eksportado. Tie vivas multe pli da porkoj, do vivas intercitiloj da porkoj ol da homoj entute, kaj do ili ellasas tiom da fekaĵoj, da sterkaĵoj, ke la maroj, la marbordoj tie estas tute invititaj de iuj algoj, kiuj putrante ellasas dihidrogenon, kiu estas mortiga gaso, kaj estis multe dum jardekoj tiu problemo jam instaliĝas kaj estas granda silentigo trudita por ne ĝeni la profitojn kaŭzitajn de tiu porkobredado. Do la superekspluatado de la resursoj kaj de la poluado ankaŭ kompreneble estas faktoroj kiuj detruas la vivejojn de multaj sovaĝaj bestoj, ĉu ne? Kaj tie do vi scias ke ĉiujare pro la kronvirusa pandemio la tago pri elĉerpo de la tero iomete malfruiĝis en la jaro, sed en la antaŭan jaron jam estis pli malpli meze de julio, io tia, dum antaŭ 5 aŭ 6 jaroj eble estis en fine de aŭgusto, do mi sufiĉe rapide pli proksimiĝas iom post iom al januaro kaj alvenos tempo kiam mi tute kredite vivas de la tero kaj do mi tute ne plu lasas al ĝi, pardonu, eblecon resaniĝi post la elĉerpo kiun kaŭzas al ĝi. Do la paŝoj por ŝanĝi tion estas kaj individuaj kaj kolektivaj. Mi vere ne volas subtaksi tion, ke sen kolektiva agado kaj do politika kompreneble ni ne kapablos ŝanĝi sufiĉe la situacion, sed ankaŭ gravas la individuaj paŝoj kaj do ŝanĝi sian dieton por vegetaĵa estas io kiu ne estas tiom malfacila kaj kio estas plurkiale avantaĝa kaj ankaŭ rilate al kolektiva agado, ĉar ni ĉiuj estas ligitaj kun grupo da homoj kaj
kiel ni kondutas, tio ankaŭ influas la aliajn. Do ankaŭ tien mi volas iomete ŝerce, mencii kun tiu bildo iomete amuza, kun tiu moto "ne savu la teron, ne kreu bebon", kvankam mi ne estas fanatika kontraŭ kreskismo, kontraŭ demografia kreskismo, kontraŭ nutrado, pardonu, kontraŭ naskado, sed mi kompreneble estas kontraŭ la freneza eh, kreskismo demografia, kiu ankoraŭ estas iu dogmaĵo de niaj socioj, eĉ en landoj kie ĝi iomete malaltiĝas, oni konsideras tion kiel katastrofon, dum fakte estas preskaŭ nur avantaĝoj malpligi la kvanton de homoj sur nia tero. Se ni deziras egalecan mondon, kie ĉiuj povas dece vivi, kompreneble, do dependas de la celoj. Do praktike, kiel eblas fari? Mi metis bildon de Johnny Moe en sia kanzono Bam Bam, kio li parolis dum lia prelego verŝajne hieraŭ. Do manĝi laŭeble vegetaĵe, do vegane, kompreneble, loke kiel mi jam diris, ĉar tio, se ni konsideras ekologion, estas suĉe grava. Ekologie kreskita fero ankaŭ tio gravas por la sano, kompreneble, kaj do ne transformite, ĉar ju pli ni evitas etapojn, des pli da rubaĵoj estas ŝparitaj, kompreneble. Kaj do malpli naski kaj ĉefe naskigi, mi parolas pri naskigado de bredobestoj ĉikaze, ĉar sen paroli pri la homa demografio, se ni sukcesus jam malaltigi la kvanton de bredobestoj, kiel mi vidis sur aliaj grafikaĵoj, mi jam multe solvos el la problemoj de la troloĝateco de nia tero. Do pri la vojaĝoj al esperantistoj tio estas sufiĉe gravaj, ĉar mi ŝatas iri al kongresoj, kaj tiurilate la pandemia trudo ke ni organizu virtuale niajn eventojn estas sufiĉe interesa sperto, kaj ŝajnas ke ĝi bone funkcias kaj havas multajn avantaĝojn, kvankam kompreneble ĝi ne forigas la neprajn homajn rektajn kontaktojn, sed eble tio estus stimuligo por aktivigi lokan esperantan vivon kaj ne nur fokusiĝi al la tutmondaj eventoj, kiujn ni povas fakte sufiĉe facile ĝui tra la reto nun. Do vivi sobre kaj kreeme, tio estas ke jes, ni rezistu al konsumismo, sed tamen ne senigante nin de feliĉo kaj plezuro, kaj tute eblas laŭ principoj de neceso kaj sufiĉo vivi sufiĉe tute komforte, aĉetante ne tutnovajn vestaĵojn aŭ meblojn por sia ĉiutaga vivo, sed laŭeble plej multe reciklante, memkonstruante, grupaĉetante kaj uzante ekzemple brikolilojn. Do mi pensas ke ĉiuj vi jam prograde scias pri tiuj ĉi eblecoj de individua agado. Do mi dankas al vi kaj esperas ke ni nun daŭrigos per la demandoj kaj diskutoj, kaj mi volas kompreneble iomete varbi por la ĵus aperinta libro Veganismo, kiu estas eseeto de cento da paĝoj, kiuj klarigas kiom politika estas tiu movado kaj ne nur rilatas al manĝado kaj dieto. Mi dankas al vi. Ĉu ni daŭrigas pri la demandoj, kiujn vi afiŝu? Do, mi legos ilin, se ili ne afiŝiĝas. Do de Petro Petro Balázs: ĉu ni sukcesos veganigi la mondon sufiĉe frue por eviti ekologiajn katastrofojn? La fina venko de veganismo ŝajne pli proksimas al tiu de Esperanto. Do tio estas ne facile respondebla demando, kompreneble, kaj mi ne pretendas havi respondon al ĝi.
Mi ŝatas tiun ideon, ke la celo ne estas veganigi la mondon, sed atingi ke ni malebligu, veganan vivstilon. Tio estas ke ne necesas ekzemple mi prenas la ekzemplon de grashepataĵo, kiu en Francio estas tre grava, kvankam iuj aliaj landoj tute ne. Do ni ne bezonas atingi ke 80% de la homoj pretas rezigni pri ĝi, sed se ni atingas ke 51% de la deputitoj voĉdonas leĝon por malpermesi ĝin, do ĝi ne plu estos vendata kaj ni solvas jam unu tian problemon. Do tial mi estas iomete esperiga pri tio, ke ni ne bezonas veganigi ĉiun, tio ne estas la celo, sed se ni sufiĉe lerte agadas politike, ni povas atingi ke la ja fina venko, por repreni la vortojn de Petro, estas atingeblaj sen atendi ke ĉiuj ŝanĝas siajn kutimojn. Ĉu vi volas diri ion pri la ekologiaj sekvoj de akvokulturo? Do mi ne konas tiun temon ege detale, sed mi scias ke ili estas sufiĉe kompareblaj al la aliaj. Do mi ne scias ĉu mi bone komprenas la ebenon, se temas pri la kulturado de fiŝoj, ekzemple, tio estas tre polua por la akvo mem, ĉar ni kulturas ilin en la akvo, do estas tiuj samaj problemoj pri fekaĵoj kiuj disverŝiĝas en la akvon, kaj ĉar la fiŝoj estas kunprenite en tiuj kaĝoj en la akvo, ili ankaŭ malsaniĝas, kaj do ni devas doni al ili antibiotikoj, kaj plejmulto de ili estas karnovoruloj, do necesas fiŝkapti pli da aliaj fiŝoj por nutri tiujn akvokulturajn fiŝojn. Do tute ne ŝajnas sekvinda solvo el ekologia vidpunkto. Pri algokulturo estus eventuale alia afero. Sed mi ankaŭ ne tre suĉe bone konas la aferon, kaj estas nur malmulte da datenoj tiurilate. Estas ankoraŭ iomete balbutanta la algoindustria kulturado. Do eble aliaj povos kompletigi tion en la posta diskuto babileje. Do mi transiras al demando 3 de Miri. Ĉu estas vero, ke oni ofte nutras bredobestojn per fortaj antibiotikoj, kiuj problemojn tio povas kaŭzi? Do bedaŭrinde jes, estas vere, do ekzistas limigoj en la ekologia bredado, sed eĉ tie oni estas iel devigataj jam uzi antibiotikojn. Kaj la ĉefa problemo estas ke la antibiotikoj kiuj iras al la bestoj, poste iras al ni mem, kiam ni konsumas la bestojn, kaj tiuj problemoj ankaŭ sekve estas la rezistebleco de la bakterioj mem, kiuj kutimiĝas al antibiotikoj kaj por kiuj la antibiotikoj iam iĝas ne plu efikaj, do ni ĉiam devas uzi pli fortajn antibiotikojn, kaj la cirklo estas sufiĉe infera. Ĉu mem estis unue vegano aŭ esperantisto, ene de ambaŭ movadoj videblas fortaj paraleloj kaj influoj. Jes, do mi estas tiel nomata denaskulo, tio signifas, ke mi estis Esperanto-aŭdanto de la bebaĝo. Mi ekparolis ĝin kaj ekpraktikis ĝin nur dekojn da jarojn poste, kaj eniris la movadon. Sed do diru ke mi datigas mian esperantiĝon de 2004 kaj mian veganiĝon de 2012, kaj estas sufiĉe amuze tiu anekdoto, ke paralele al mia veganiĝo estis la amiko kiu veganigis min, kiu esperantiĝis. Do estis iel ia reciprokeco, ke mi renkontis amikon kiu estis mem vegana, kaj kadre fakte de esperanta projekto pri teatro mi havis okazon vespermanĝi kun li kaj dividi lian dieton, kaj tiel mi konsciiĝis iom post iom pri
la ne ne pravigebleco de vegana vivstilo, kaj sufiĉe nature transiris al veganeco. Kaj kompreneble la fakto ke estas pluraj, multe da veganoj proporcie kompare kun la, neesperantista movado en la Esperanto-movado estas, por mi ne tre miriga fakto, ĉar efektive se Esperanto estas alternativa lingvo, veganismo estas, vegetaĵismo, pli ĝuste estas alternativa dieto. Kaj ambaŭ estas, kun malantaŭa ideologio de paco. Do se Esperanto estas lingvo de la paco, vegetaĵismo certe estas, dieto de la paco.